Selamat pagi. Pagi ini Minggu 22 November 2020. Saya Bang Toye Putra Bengawan melaporkan setelah semalam sekitar jam 2 dini hari hujan dengan curah hujan yang sangat tinggi sekitar 66 mm pada alat curah hujan manual kami. Saya Bang Toye Putra Bengawan berada di pos Duga Air Curug melaporkan ketinggian air pagi ini pukul 6 pagi dengan tinggi air 4,77 meter, naik normal sekitar 2,60 cm dibandingkan pagi tadi pukul 4. Dan cuaca saat ini gerimis, mandali. Selamat pagi.